Как мы все знаем, касательно правления имама Алии, إنسان نزيه وتقي ومعصوم كما يقول الشيعة وكذا لأنه الدولة انهارت بعد 4 سنوات. Даже если халифатом правил такой, пречистый, богобоязненный и лишенный всяких недостатков человек, как в этом убеждены шииты, спустя 4 года халифат имама Алии распался, развалился. Сам же имам Али был убит, и убили его сами же шииты Куфы. Убить имама Али не пришел кто-то извне. Сами же шииты Куфы и убили имама Али. Таким образом, халифат имама Алии самоуничтожился, самоликвидировался. Имам Алии не смог создать сильное и мощное государство. Имам Алии не преуспел ни в экономике. Экономика халифата в его правлении была в сильном упадке. Жители халифата при правлении имама Алии не чувствовали никакой безопасности. К тому же вероубеждения шиитов в его правлении были испорченными. Шииты при правлении имама Алии верили в Аллаха с некоторым колебанием. И поэтому шииты при правлении имама Али, половина из них стали хариджитами. Другими словами, имам Алии, будучи халифом исламского государства, не преуспел ни в создании сильной экономики, ни в исправлении веры жителей халифата. Причиной этой неудачи имама Алии, его фиаско, был, нет, не посланник Аллаха, не сам имам Алии, а вот эти шииты. Hikməti bundadır ki, İmam Hüseyni sadə xalq öldürdü. Bunu yaddan çıxartmayın. İmam Hüseyni xilafət ordusu öldürmədi. İmam Hüseyni xalq öldürdü, nə qədər acı da olsa. Xalq dediyin Suravi Küfə cəmaatı. Şam ordusu öldürmədi. Bu təsadüf deyildi. Və bu davan nəyin davası idi? O cəmiyyət xəbis cəmiyyət idi. Xəbisliyi təkcə dünya hərisliyində deyildi. Adı nə idi? Biz ümumi adı qoyaq ki, onlar dünya üçün vuruşdular. Buna isə bəli, rey mülkünü bir-iki dənə sərkərdəyə kiməsə nəsə vəd etmişlər. Bu qədər amansızlıqla deyir, yazırlar tarixdə ki, elə ki, dedim, mən Əlinin oğluyam, dedilər ki, biz səni öldürürük və bu söz tarixdə qalıb. Buğzənli əbik, Atova qarşı olan kim səbəbindən. Baxırsan ki, tarixdə Həzrət Əli bunlara neynəmişdi ki?